So kanshi one, violence ilingi nangu fye mo muleangalila bachileshe, nga mwamona mulelanshanya, ubalilapo kupose kofi ni ulya amano yapelela. Amano nga yapelela mu discussion, kufunga ishati nokupose kofi, mwaisho ati amano yachani yapelela. Neli line abanenzolo baingile, ifwe twalecita campaign ba socialist, nalecitapo address rally, ama members wa socialist ebo naishibe balishile nabemina na kunuma baleumfwako message. Boy kana mwishiba ni socialist, ali pa meeting aleumfwako. Bamalama mu Lukasha bali pa, twakwete ama camp next to each other, twakampena over one month, takwatela papo ulubuliyo. Ubulu bwaingila ili abanenso baishile balefumya abantu kunse, e usual style yabo. Ine kulusangaziko nali basangile. But nga mwaumfwa kuli ba UPND lelo bakamye bati yo twalipwisha violence, na abantu bambi baletota ati twalipwisha violence. Kwisa bachilesha nalamibwesha kunuma. Nga mwalolesha political violence ni kwisa yambile, mwaliumfwa ku mapatizi ya formula kumufumbwe, mwalimweko bantu baile kukomwa mapanga. Bushe bali ni ba PF na ba UPND? It was UPND na MMD. Mulemona nga mwalolesha kunuma history y'abanenso na violence tabalekana iyo. Tiyeni tulandepo bawina ma election ni kuno kukasama balepuma na mayo motedao balepuma. Okay, ma, ma, ma cadres baleuma umubomfi wa buteko bamupuma mu office, mwabwerera mu kuchisamba bailepuma ba UPND cadre bapuma ba police pachisamba police. Twalipa koti bushiku bumo shakafuswa na mayo sampa baishile ku petition ukwisa apuma ma witness pa police pa high court. Pala balepumina pa high court is less than 50 meters pa police headquarters, balepuma abantu. Mulemona, so nga mulanda pali political violence, mwaya Debs wa kukafyo bayamumina mu office ni ba UPND. Tebo vini uyo umbi bapumine kumazabuka ni ba UPND abene beka. Elo muntu lolesa myebe ati yo political violence yalipo. Bachileshe tule tontonga tule mune file chitika mwamona pakoti elo nawe nini omulandu ine pakoti apo twapitile na mabwe batowa motoka twalimo na bakapokola baletamba pa police apo ni violence tulelandapo. Kulusangazi motoka baposa mu menshi bakakaula abantu efo chale bakale bachileshe nifi ifi lali mutwale kula wasanga omwaiche obe walubuli tefini yonse alekukoba ulamo nga wamumalila yo balenguma banguma banguma paka bushiku mwa wafyashi bamusangilisha eule kuma ilo bati ala kashi mukalamba bantu takwata no bwafi uwo kati ubwafi ni wewe umwinekele fya lebelenga ni wole mutoba mabwe lebo fine yetu aisalesha ba member besu kubwekeshamo twatila bane no don't hit back elo bomba bamunikela abene abakwata violence lile bale tusonko muna nga mwati mubeka temo iba chila mukulila yo nobody violent but aba violent eh, abene beka kulusangazi mwali mwene fyachitiki kulwangwa mwali mwene fyachitiki kumwense mwali mwene fyachitiki mu election yonse aya mulaba violence twapuswike mfo ene na kampyongo kukapwata by election eh. Ukwiso toba chili wefi pa windscreen yakwa kampyongo mutuka driver ngabula kuchinjira nga twafwile parapeni file fyachitike kuli kungo kusolwezi but abantu balafa okwisa mukumye bati twalipisha violence ni violence nshi yapwa. So ba UPND mwabanandi e, nga mulefa okuteka ichalo tekeni fye mutende abena Zambia overwhelming number batila tekeni bampera chance teti muchite resort kuli violence iyo elyo ubuchenje shutu mwachenjera abantu muli mumaka bachileshe nchatala chimonapo ama ama eh, intweno aya eh, nominations kale yachitika but takuwa bakapokola mu field mule umfa. So nomination endera pamo nokuya kwa bakapokola official campaign nomba nishayamba mm -hmm. History ya campaign aya naye shukati mulaba violence mm. There's been no police presence monsioma kwale bokuchita deploy kampio ngolo ali minister balishitire bakapokola ama jombo ama raincoat fyonse ifya kutila in any condition kuti babomba nomba natupapo kutila e, ba officer besu bakapokola amayanda bali bakulila yasuma sana ayakutila nomba na comfort yakuti na morale yako kunchitopo ile but ta, the, the past 2 weeks there's been no police presence muma muma ntwenu vaile komayo bamfati kuli violence question mark mwamona tuleipusha bakapokola baiji ndeipusha baiji eh, is this by design nangu kulya abale myebo kuti muyemo face bachena nayo mule yangu. Bwani ubutekeshi, peace and security number one. Umutende uyu twacita enjoy for a long time ukonkanyepo. Balikwatepo bapela. One, abantu pali kano kashita balefwa ukucita express balefwa ubulanda bakwete, balefwa kuya vota nokulanga UPND kutila bane tatusekelemo pakulafola fertilizer mu mameda, load shedding tatusekelemo, ama business, ama barber shop, aba ma saloon, ama butchery business naifwa. So tulefwa ukuyalandila mwisa mwi vote. Nomba nga mwambo kulatitika abantu balechula chilefwaikwa iyo. Allow yourselves ba UPND mukwate feedback ili genuine ku bantu mulendela pesa. It will be easier for you na mukwata 2 years to correct certain things. Abena kapanda nga balanda freely. Nomba nga mwabomfya system mwabomfeshe ku Lusangazi, system mwabomfeshe ku Mwense, mwakula muletota muti yo na mwemfo tubombele. In the actual sense tapali mutitikishe fye abantu ukubomfya violence, ukubomfya ubulwi. Ebeni amakaders beno. There is no need mulete abantu kubafuma Copper Belt, mulete abantu bafume ku Mpulungu. Ni mukasama muno. Lekeni abena kasama abene mukapanda mu ward bachite campaign. Abene beka balishibana nangu mukupusana bakulapusana ifyalinga pantu banwina pamo balila pamo. Abantu mula mukulete ukufuma kunse ebalesa namapanga kisa mukulaka kaula abantu. Nomba bushe abantu kuti basekelamo omuntu bachileshe umufundo tapoka, omuntu alelyo mukumo pede, omuntu nakwata load shedding mulundepo nokuboma. Awe banete butekeshi busumo buyo. So one, I want to put it on record that we still have a lot of political violence. Cadarism is still very high under the UPND. Let's make it very clear. Ama example na mpela ya chine yali kuno nanti muimwena. Mailo bakakawile omuntu wesu Lamek. Ali pa hospital na pa police. Abantu aba mumi ba UPND bale pita mu makampu kulapuma abantu. Ili lyonse tubomba na ma socialist. Bapitilo ku twapitilo ku. Na twikala over 1 month fwe benefit fweka. Takwaba no bwafya yo. Lyaine ba UPND baingila fye no buli bwayamba. Bushe ba Fred Membe na bapena pa kuti bali muku bese basonte fe ba UPND ati na batuma pa kampu. Na baya tupuma pa kampu. So kanshi iyo issue ya violence tulefwaya ileke. Chimbi chintu bachileshe. Elo basontele ba Mwangala Zalomes. Ba Mwangala Zalomes babasonta bati ni ba eba chairperson ba ECZ. Babika pona ba McDonald Chipenzi. Twalisa kwa tokusakamana. Twati nomba chavashani ba Mwangala Zalomes ni ba UPND member. Ba Chipenzi bali no kuiminina na ku Siavonga. Kuchirundu bali no kuiminina pali bwembe pali nomba election nga tulefwa ama election yale ba credible. Yakwati umuchinsha abantu basininkisha ya muchinga. Mubike kwa bantu abali independent. Okukunuma bachileshe muleyukisha. Kwale baba Bobby Judge, Bobby Bwalya, ababa alipo bachulu, former judges. Abakota bakwete interest yo bali bomba kale bali kala. Balefwa fye ukuti imilandu ya chalo yenda pamoja. Nomba nga mwabika ko ba member la benu. Mwali munifya chitike kulunga. Ba UPND ebalecha transport ama ballot papers. Kwa ba election ya msango hivi. Katoto we naba nanko bashita boycott ama meeting atawe. Toto tati monapo election ya msango hivi. Fila twale tina pali ba Mwangala Zalomes. Nefu twale tina pali ba Chipenzi as PF members or cadres. Efile ngeli kuti na takuleba no kuposa kwa mono kuti muma areas muli ama campaign. One yali properly policed. A transportation and handling ama election material ili properly done. So kanshi ubutekeshi bwaba nensu bulepesha amano. Bati lawa mu Champions League. Efa bamyebele bachileshi. Twaingira mu Champions League chaputo kulaendela. Champions League kufumya mwabika bakada ku ECZ. Champions League iwe yakutira nomba bakada ba UPND bali cha transport campaign material. Champions League ile bo muntu ngali kuchilimba ngefi tayari alebo mfyakanwa. Chilifya tayari. Alipako koliko radio mwamuku mupuma. Mafuka and radio mwamuingia mula mku mupuma. Yetu mwalichile guarantee uko batifwe u guarantee freedom of speech. So kanshi natukwato bwafya apakalamba naba nensu mu buteko. Inenga leader of opposition. Imirimo yandi kuba chita guide. One, na chita propose. Bane chiteni craft campaign message. Mubike campaign message yakutila abantu balekonka beshibe nelyo ubucushi bukapwa. Mwilati ifintu namukandanya abantu nga bati balande mwamukubapuma. Abo bantu bali nensala eh, tabakwata fertilizer, ubunga nabudula nefyashala. Mwalundapo nokutuma abantu ati kabakakalwe namapanga. Awe bane tekutekesha busuma.